Salut à tous, je vous propose de commencer à développer le sens de la langue française. Et ça développe votre mémoire. Чтобы развить чувство языка, нужно не только правильно уметь строить предложения, но и образовывать существительность глаголов, прилагательных и существительных, наречий из прилагательных и так далее. Сейчас я вам предлагаю попробовать образовать существительные из глаголов. Например, по-русски мы говорим «решать». Существительное от этого глагола «решение». Какого-то правила для образования существительных от глаголов нет, просто нужно их запомнить. Décider une décision. Décider une décision. Résoudre une résolution. Résoudre une résolution. Polluer une pollution. Polluer une pollution. Organiser une organisation. Organiser une organisation. Réunir une réunion. Réunir une réunion. Continuer une continuation. Continuer une continuation. Immigrer une immigration. Immigrer une immigration. Collecter une collection. Collecter une collection. Collaborer une collaboration. Collaborer une collaboration. Motiver une motivation. Motiver une motivation. Entrer une entrée. Entrer une entrée. Sortir une sortie. Sortir une sortie. Différer une différence. Différer une différence. Souffrir une souffrance. Souffrir une souffrance. Concourir une concurrence. Concourir une concurrence. Tolérer une tolérance. Tolérer une tolérance. Défendre une défense. Défendre une défense. Venger une vengeance. Venger une vengeance. Répondre une réponse. Répondre une réponse. Finir une fin. Finir une fin. Réussir une réussite. Réussir une réussite. Intéresser un intérêt. Intéresser un intérêt. Aimer un amour. Aimer un amour. Goûter un goût. Goûter un goût. Refuser un refus. Refuser un refus. Contacter un compta. Contacter un compta. Contrôler un contrôle. Contrôler un contrôle. Ouvrir une ouverture. Ouvrir une ouverture. Fermer une fermeture. Fermer une fermeture. Fermeture. Clore une clôture. Clore une clôture. Travailler un travail. Travailler un travail. Voyager un voyage. Voyager un voyage.
douter, un doute, douter, un doute. Débuter, un début, débuter, un début. Jeter, un jet, jeter, un jet. Séjourner, un séjour, séjourner, un séjour. Bavarder, un bavardage, bavarder, un bavardage. Éclairer, un éclair, un éclairage. Éclairer, un éclair, un éclairage. Я думаю, вы обратили внимание, что существительные, которые имеют такие красивые окончания, как «анс», «анс», «e2t», «e», «ur», «e», «ion», «e», «ie» – это существительные женского рода. Приведем примеры слов. Например, окончание «anse» – «la balance», окончание «anse» – «la science», окончание «e2t», «e» – «la raquette», окончание «ure», «la voiture», окончание «ie», «la folie», «но», «le génie», «l'incendie», окончание «ion», «la question». Окончание «te», акцент aigu, «eur», «oi», «e2s», «e» тоже указывает на то, что существительные женского рода. Окончание «te», акцент aigu, «la qualité», «une amitié». Окончание «eur», «la fleur», «non», «le bonheur». Окончание «oi», «la foi», «la loi». Окончание «e2s», «e», «la richesse», «la tristesse». А теперь я вам расскажу про окончания, которые указывают на то, что существительное мужского рода. Окончание «isme», «le journalisme», «le réalisme». Окончание «ment», «le mouvement», «le commencement». Âge, «le voyage», «le courage». Исключение. La page, la plage, la cage, la nage, la rage, l'image. Окончание «eau», le bureau, le cadeau. Окончание «oir», le soir, le trottoir. Окончание «et», le paquet, le bouquet. А также дни недели, месяца, времена года, названия языков, деревьев, частей речи во французском языке мужского рода. Теперь, видя окончание существительного, вы сразу будете определять, какого рода это существительное. Определить род существительных, таких как la fin, le goût, le début, можно только посмотрев словарь. Merci de regarder ma vidéo. Спасибо за просмотр этого видео. Подписывайтесь на мой канал. Будем вместе изучать французский язык. А я говорю вам au revoir et à bientôt.